Haimena je tingchu mai, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai, keram keu zi 15 tingkum 2025, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Manipur Naga Liangmai Kongsakul keloa ge pe kage Kukime ne deikakleube lam gene hero bam lei ze kacheu de lei, zai chige Zeme, Liangmai zaine Rongmai kechamme du wang gai lei ze sa, zai Naga organization pe bau kecham cham gene penui suitewme presidentme du chi hero ge wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine chi hero gene samria kechukbe kecham chambe kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Railangbe ge Kukisme nai anui Nagasme gu areas ge heram nrai keloa boundary teleu ra hangge du kamkeu gai lei ze acheu de lei. Zai Nagame gu areas ge mau mak ze AKTme penui pi kai lei dizai na penui peireige action lu ra hangge du hezua gai lei ze acheu. Zai anui Nagame gu areas ge Kukime gu areas gene transportation kecham chamme pungwang ta ra hangge du nam ze kamto ra hangge hezua gai lei ze acheu. Zaine anui Nagame gu areas heram ze ngum ze reichi le ra hanggene pe bau rei ramme volunteers pungpat ra hangge training peichu ra hangge du hezua gai lei ze kacheu de lei. Zaine anui Nagame gu heram ze pie ze ning tinggeu ze rei ra hangge nga ra hangge ZUFme ze du hezua gai lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge ting yi ra hangge zaine sie ra hangge chî ntu lu ze rangme Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Indiaram state bebam kecham cham Bihar, Jharkhand, Eastern Uttar Pradesh, West Bengal, Odisha, Chhattisgarh, Sikkim, Kerala zaine Assam ge namai lu tat hangbe ge ting ze rui ndu hang gu lei ze kacheu de lei. Tingrui ra brun mak ze tingmau ze zai tingchei ze tingkai du gui gu lei ze kacheu lei. Tingkai gui rabe ze gui kanzetbe 40 mak na 50 kmph ria gui gu lei ze sa lei. Zaine tingrui ndu hang rabe ze Assam benai Meghalaya ge nzenai ne chu ze nchonai ria lei ze acheu, Odisha ge namai gene chu nchonai ria, zaine Jharkhand benai Madhya Pradesh ge nzenai gene chu namai ria, zai desak du Jharkhand benai Madhya Pradesh ge hangkeu dau dui lei ze du kacheu de lei. Zaine Delhi ga lum gesang gu lei ze sa lei. Zaine nakalumbe Safdarjung ge hangchang dibe ze 36.6 degree Celsius ria hangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Nagaland ga government ne nzenai hemamai ge hekimpum ge solar power kai rabe system gu scheme ze lat kai nde lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Peren District, Maikam keloa ge anui Naga Zeliang mpui ze kedui lu ze deichen dibe lam gene nzenai hemamai ge Zeliangrong Civil Society Organization benai Zeliangrong Youth Organization Nagaland zai Zeliangrong Student Union Nagaland zai Zeliang Student Union Dimapur zai Zeliang Youth Organization Dimapurme kage closed door meeting heru bam de lei ze kacheu de lei. Zaine pe kage aipau lam gene du Zeliangrong Civil Society Organizationme bau ne Maikam keloa gu ground gene peaceful rally bam ra hangge kamkeu gai ze rehei gai bei ze bam de lei, zai chipau mai ge besuitewme administrationme ze keloa ze chau ne tew gai mei chipau pui peireige ta kesiabe ze chipat lu ze kesabe pei ra hangge justice pei ra hangge kie ze demand tew, zaine postmortem benai forensic gu report ze du hezie medai lungge liapat ra hangge rang gai de lei. Zaine aipau cases investigation lu tat ze bambe lam ge chî desi ra hangge Arjun Zeliang, Zeliangrong Youth Organization Nagaland gu president peu ne civil body representativesme je ngau lu ze CP Dimapur gu Commissioner of Police ze du ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Sam kahekibe sam Arjun Zeliang ne liapat dai ze mansa paume suage aipau pui du ze ziemmename ne kakedui leibe hangge â saki ngga lei acheu leuse du ziemmena ne deichatbe hangge â ngaupat lei ze sa lei. Policeme lam gene nchi chak ze forensic benai postmortem gu report ze namai chai kage liapat ra hangge num tew lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge Joint Team, Narcotic Affairs zaine Border Police zai Imphal West District Policeme ne hero lu ze operation tewbe gene Assam Oil Company area, Northern Part Imphal City ge tattibe kammai ge tewze kamneube mro drugs zuame mina hangkat ze nimpat de lei ze kacheu de lei. Pe dagene tewze kamneube mro drugs 1.13 kg nimpat lei ze sa lei. Pemi 1.1 crore mi ra gumbe. Zaine Manipur Police sipaime ne tattibe ntang mai ge ngkime gu hênamkiangna sipai United National Liberation Front, Manipur People's Army Pambei Group, UNLF MPAP kaume ne hangkat ze Imphal East District gene nim de lei ze kacheu de lei. Pe dagene mobile handset kena zaine SIM card kena nim pat lei ze sa, zai kecharangkâng ze du 21.5 lakhs nim pat lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge Private Doctors Association, NPDA ne Nagaland gu Chief Secretary ze Nagaland ge private gu reheuki gene PMJAY, Ayushman Bharat benai Chief Minister Health Insurance Scheme ze wang rabe keramkeu hezie 17 gene seu ze withdraw tew nra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine NPDA ne Nagaland gu Chief Secretary ze aipau scheme luto nra hangge rang gaibe ze aipau scheme kang gene private hospital hangge kecharangkâng payment ngau ra hangge beting ketieme ne bambe ze pei mak beibe ziegene lei ze kacheu lei. Aigene nemai keramkeu hezie 15 tingkum 2025, dam mai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.